guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal nunjukin my Zoo Squishy Tag. Jadi sebelum nonton video ini, jangan lupa untuk klik like, comment, subscribe video ini, kan subscribe itu gratis. Dan dia akan ingin kayak mau nyuntuhin Squishy Tag ini. Jangan lupa klik ke aku ya, Vin X Squishy. Kalau suaraku serak-serak gitu karena suaraku habis, jadi aku listnya bakal taruh di sini. Nanti Squishy tag-nya aku bakal taruh di description box ya. Oke, tag yang pertama yaitu Squishy yang berwarna hijau atau pohon. Jadi kan itu maksudnya kan itu pengen pilih warna Squishy yang hijau untuk itu, atau bisa dengan Squishy pohon, gak kan punya Squishy pohon. Untuk itu aku pilih ini homemade Squishy. Di sini itu kan ada warna hijaunya gitu. Kayak ada rumput, kayak rumput. Ini icon. Ini kayak icon gitu. Next, tag selanjutnya. Untuk tag selanjutnya itu Squishy yang bentuknya hewan. Untuk itu aku pilih ini. Jadi ini kan kayak hewan kelinci gitu. Jadi ini kita jalan itu kayak ice cream gitu bawahnya. Tapi dari sini tuh kayak ada gambar kelincinya gitu. Jadi cek aja. Next selanjutnya yaitu Squishy yang bentuknya makanan hewan. Untuk itu aku pilih Squishy yang bentuknya buah. Tag yang ketiga ya guys. Untuk yang tag ketiga kan biasanya kan kalau di kebun binatang kan biasanya suka ada buah gitu, seperti kayak buah strawberry. Ini biasanya sih gitu guys. Bawa makan Ya misalnya kalian mau ke kebun binatang kan pasti kan bawa makanan kan. Tapi sih strawberry nggak cocok buat makanan hewan. Tapi nggak apa lah. Ini termasuk Squishy baru aku di toko. Next, tag selanjutnya yaitu Squishy yang bentuknya makanan hewan. Untuk itu aku pilih ini dia roti. Karena kenapa aku pilih roti ini? Karena biasanya kan kita kan suka makan nih ikan-ikan kecil itu dengan roti kan. Dia kan suka roti. Jadi kalau jelek itu Squishy ya. So next, aku pun tag yang kelima atau yang terakhir yaitu Squishy bentuk hewan yang kamu suka. Untuk itu aku pilih ini dia panda ban. Karena di kebun binatang kan pasti ada panda kan. Ya belum mesti sih. Aku dulu tuh di kebun binatang itu lihat panda. Pasti ada ya. Iya ada. Pasti ada. Itu kan naik kayak gitu. So yap. So segitu video dari aku. Semoga kalian suka. And thanks for watching. Don't forget to like, comment, subscribe video ini. Soalnya kalau videonya kurang jelas, jadi ya goodbye, see you next video.